在这里讲几句勉励、感谢的话。你安诺马基什么安哈德里伊拉都平常在说了。感谢主耶稣带领我们尝鲜的团契。感谢都kawas伊拉个机会努米在这里马拉萨外。其实小弟一开始到前镇教会，各位带你都那教会先生里，就看到很多长辈哈。马拉kita mak menu mari tengah ni。那又看到我们长辈有这么样完整的一个团契的规模。Ini nang tu nami tai centen atau mari tengah hau hati aku ka ratusan no falu cuaita。甚至我们有自己的诗班。ira minta asupan。还有我们长期有多才多艺的各样的乐器。ira kalau mapan ini ya ni ungkak ni ya tu ta kingkian。小弟心里面就安心了啦哈。Kaguhan安心maku falu cuaita。因为小弟想到前镇这么大一间教会。bapak aku tu na centen na takai ku kai no minta。如果这时候传道还要特别去带这个马里德奈哈。Nanai ira gormi kiting dana mari tengah第一个是传道的年纪太小了。Kaguhan nanai kamang ay atag aku。很多都当阿公当我的阿嬷了哈。Ulumai mana aku ngai ko mana amai to no mako。第二个是传道不会讲阿密斯的话。Kaguhan nanai ha jaga fana to no amin ta jiao。如果要到阿公麻木的家里，可能是坐在那边大眼看小眼了。Andai rumah no mari tengah han upinan na asa。但是看到我们团契这么样的一个这个完整哦。Nengahan ko na minta tantay ha nengahan ko masong ina ko minta。我们有我们的干部啊，有我们的这个带领的人然后。Irai ko minta dia kita ni, ko mi sir mutai kita na。小弟心里面就比较安心了。Kakuhan nanai ira ko anjing naman ko farusu no mako。又看到我们都有这个访问组的人员然后。Ira ko minta mi homongai atam lao。那我们都有做一个彼此的关心。Ira ko minta mi 关心no minta to sari kakak no minta。那传道就会比较轻省一点。hatinya ada kumang ko hato sa taka atiai。那我又听到我们的阿公麻木不只是彼此关心。Ira ko mi ya ira ko kafana no minta maamin mata mana no amis。Malah lima。还可以一起出国哈。还malah sampai mi ya dari rumah kita ki。我们很多平地的阿公阿嬷不敢出国嘞。Tidak di乡下啊，在乎他们ku mari tengah mata ada ikaiko。因为出国不会讲英文呐。Antara ikaiko kan kawan atau no ego ada saja。有的不会讲这个你hongo了。rumah kawan atau saja no lipung。但发现我们这个法币华裔都会多才多艺啊。都会讲话，都会外话。在sini center na mari tengah ya mamin apa na itu saja no kaku ya kuni。而且感情也都很好。那一个个tabai no minta。虽然有时候讲话好像比较大声哦。minta叫打开就叫。但是其实感情都很好，可以一起出去玩。那一个kalau tabai no minta malah tabai dari ipi halaman。这是感谢神的地方哈。感谢都基本no kawas。昨天应该是昨天哈，昨天我看到沈爸爸跟蔡爸爸一起搭车了，从外面回来。Ina dia malah ci沈三平还有蔡爸爸nanti在外面minum kai。原来他们一起去这个那个老人俱乐部上课。还Timira Tatosa dari mari tengah俱乐部mi ya mitini。这证明我们的感情真的是很好。哪有感情no minta。很像小朋友一起去上课，一起放学这样。Masa tu kamangai mana sampai mitini mana sampai minum kai。感谢主，我们能够彼此在这个团契当中互相关心。还感谢主kawas今天都那单带好，kita kopi ya 关心no minta mamin。有的白天在家里没有事情。Rumah tamzai tidak rumah aku dimaki。我们就互相的一个探访Kita ku kalau tawa-tawain minta mi kengkeu。如果需要传道来一起去的不要客气。mi ada ya itu
tu传道带到aga ngulu 需要看看传道这个孙娜哦有没有平安。 ana nengku传道nomila da ko hean nomila kya 那传道很乐意哦到你的家里。 ma mugai ka ko mal tare rumah no sarega 哦，那更宝贵的地方， ira ko kari malaan 看到我们会一起来读圣经， nai malatabai kita me osi to sesio 好啦，一起来唱诗赞美神。 malatabai kita mi la radio memang tu kawas 哦，我们虽然年纪大， hai mali tengah tu kita mamini 但是我们做工服侍神的心智没有改变。 ulemak numintai cega faris 哦，我们能够透过读经祷告， ira ko latabai numinta mi inuli 为教会的圣工来代祷来关心， bagi dini tono kyokai a semak i mi kwansin numita 甚至我们老人诗班都还可以献诗。 kita mali tengah mapana mi la radio 对，我想这个就是哦，做到老学到老。 atira toda mali teng tong tam laho milinsi wayo 到老了还能够来服侍神， mali teng tu aho iraya ko pisama tu kawas 我想这就是我们长青诗班最宝贵的地方。 kunini aho tadi malaan numita kunini 我希望透过我们长青的一个团契， ira ko mita kwansin numita i 能够为前镇教会哦，能够这个这个存在一个很坚固的一个根基。 ira ko tanuk tungkai a palamitan 就像这个刚才念诗的这个诗篇里面， mata dai sane mendengar kita 做诗的人一直在提醒， ira ko pi hangi ada di tanan 要我们来思考神的慈爱、神的信实还有应许。 ira ko pi hoinai kami halateng tu samane ku pi zaman nu kawas 这个在我们这个几十年的这个生命当中， saya umita olive i 在我们这么长的生命当中，我们所拥有的，我们所得到的就是这个。 tada olive beta mamin umalaya pai numita unini 因为我们尝过了神的慈爱， ma soalai tu tegura sini ala ananai 我们认识神的应许、神的信实。 ma panai tu kita tu pi hai nu kawas 所以我们在祷告当中不断的做一个代祷的功夫。 mi inuli kita ira pisama numita api inuli 我们在教会当中不断的提醒我们下一代， ami inuli kita kira-kira kyokai hao ira ko pi pasali ta tu wawai 我们 numita 要敬畏、要荣耀天上的神。 memang tu kawas 因为我们的神是值得称颂。 ni hao nu kawasan punini 我想这个是跟我们念的诗篇是一样的。 mata dai tu la mi osi anita 愿神祝福我们， ira ko pi祝福nu kawas kita nan 让我们每个马尼德奈都有神的恩典， na ira ko pai ni nu kawas kita na ma mena mari tenai 更有神的智慧、神的圣灵与我们同在， ira ko cie nu kawas kita nan 让我们口里面能够来讲神的话语。 dan ira ko la iting usai tu hasupat pada raskara tu nu soal nu kawas 让我们整个教会都受到造就。 nanai mita nu kawasan akyo kai mitai ira ko ka hatas numera 感谢主用这几句话彼此来勉励， kansya tu kawasan kakarayan ira ko pi menni kita nan 一切荣耀都归给天上真神。 ai oi nongya ni pataran kawas 阿门。